Oh. Chat pe ya do. Koson lo vlog klem lo ma. Pini ke lake ne channel pinak lo non ke yo. Ne cherai det pade laso channel ke yo. Okay, non dak si kadokave YouTubers na dolap lo yo. Okay, banners tame yo. La banner abang ke second All Karbi Anglong YouTuber Meetup dopo. Lasi non kevangve tame dolang yo. Ta langpon ma enjoy pigi. Lasi laso channel ke nephan nangpidetlo tho. Lasi pini pen laso channel ke nelo use pon ta. Ne nangphan Instagram lo nang follow lo. Hi, hello everyone, welcome back to my YouTube channel, Dipen Singh Ingti Vlogs. Pini abang ya di nelitum donmarli atum Karbi Anglong YouTuber Meet second abang lo, lasi nelitum non pali dam ikpe pulo, Sing Mirjeng achatai along, lasi non kedo ke nelitum ladak si dolo yo. Mirjeng Mususu donri along si do, lapen nelitum hadak Bisar hem si sam tidi, lasi non abang hadak pali ikpo, lasi nanglitum nang donri ke, welcome to Karbi People Hall, Taralangso. Mirjeng Mususu adonri yo donmarli atum. Lalo lasi arlo lut ikpo dei ho. Kardom donmarli atum, lasi non nelitum abang ke yo. Dak clock tower nangle-iklo, lasi nanglitum sitame nanglangdun non lapu ha. Taralangso kelutpo donmarli atum, clock tower lapen hadak yo. Gate, laso donri lut tang mate nelitum pale nangphitpo, Sing Mirjeng achatai along. Lasi hadak ning ho, nanglangdun non, ik thengtom sita ning hong thailo. Lasi chetong ik nang dei ho donmarli atum. Lalo yo, donmarli atum, clock tower ke dei. Langmepi yo, kelangme so ta kali yo. Yo, donmarli atum. Kardom ke hai, kardom. Yo. Damphun lang lo. Kuvan nama ya, boss, terima kasih, bo. Kardom, kardom, kardom. Yo, yo. Guys, na non abang adi nelitum penang na YouTubers man chetong bom na yo. Yo, lasi ne angton men nama chinipo dei. Hi, bro. Kardom. Kardom, kardom. Oh, nangli men ya? Jirsong Kramsa. Nangli YouTube men ya? Ne channel amen Jirsong K Vlogs. Okay, okay, donmarli atum description along dopo. Yo. Emi Teron Vlogs. Lapen ke yo. Kardom. Neli men Sarpakleng Rongphar. Neli channel amen tame lamat lo, neli men mat lo. Lapen yo. Kardom. Neli Garfi. Lagi lom sih ko di bon ke nangli dun di. So channel subscribe mate kelang pen hai, kelang de subscribe channel ke. Yo. Neli men Nong-e Vlogs, lapen neli men mate Nong-e lo ke, YouTube channel ta vlogs bato la vlogs la ke. Ibat dun lo. Alangli YouTube channel tame ansose subscribe do lapen angsong padi phan ne marino. Lapen lapu ne paklang kever belo yo donmarli atum, atumi an paklang ong lo. Dei la anchot lo. Yo donmarli atum alam abang non ke di Phudang YouTubers pen chetong chit lo yo. Kardom. Alangli YouTube channel amen ni to. Phudang Tokbipi. Oh, lasi nangtum subscribe dam iknon dei, neli description along contact ko. Kardom Karbi Anglong. Welcome to my YouTube channel, Dipen Singh Ingti Vlogs intro pado channel nang. Lapen ke di non abang ke di nelitum ik jinu pen chetong alo lasi yo. Ik jinu abang lo la. Non si nangle lang. Lapen non chetong ikpo.